Ой, хорошо. Ой, сэ, Трусин, азад сэ. Азад сэ, азад сэ. Азад сэ, Сейчас, едем, едем. Андрей, сядь. Живёт. Давай быстрее. Просто взять, блядь, и всё, не будешь. Блядь, чё он, блядь? Это я выиграю. Дай нахуй, А, я тебя могу. Давай, стой, стой, я отменяю, отменяю. Стой, стой, я. Что там, блядь? Блядь, сзади, сзади. Андрей,